Samsu chokdomna ari sinzing dendur tani buden yu töngo to chin chuji be cengani Donald Trump la gega yurdu sawa tomne sinzi shamba Kamala Harris la pamye chambu chung yu. They came from all corners. Cho chamane gyab yu tob yu be tunzo da tunzo maimba ari miri nakpo Spanish ge gyab gengi ariwa Asia ariwa Arab ariwa kaji ariwa jere nganzur chame gyab yu tob yu jisungdu. 총례 이제 준수 체배 예수 숨주 소시 포게 트럼기 민은 뉴슈나 아리 지든 속에 신지 원미 미망기 워쇼 톱게 당보디 차요버지 why some candidates are Teflon covered. 의미 카직라 견주다 나니에게 누구 매바타 카직라 누구 유베 티워텔라 녜 랭갑 토그메 가이세나 Donald Trumpla 츠나 로엠 체배 견주당 팀게기 내도남 코라나 누구 매버리 지주도 Longo mangbe ringla wepember Trump ki dalin kyanne yangtu tangbati nubatön yu. And that is, I hear you. Kongi mimala nge shesong nge kezu kange samshe topsong kezu neda yago mebate nge ropa chendu yu nge lelar dongi yin. You know, the press and the media. Tsawada sanju na kongi nyotam shebati tenju gabu yore tama papsar America antangbo zinju dalin te nubat chimbutön yore. All right, we're rolling. Good to see you, sir. Trump기 미사야 망부 토나치시 팟캐스트당 지소 차람 균에 망소나는 nenga 진기 망소를 제와 투유. They targeted young men. They targeted those that didn't vote. 콘수 포사소를 토나제버리 다둥 월쇼 밀루켄소를 토나제바당 데벨 로셰나 링공판네 강게테베 미소를 토나다 믹수가와터 둠제미 요르지주도. And that's paid off. 진짜 number since Joe Biden ki dendu ne chiten chebe jela Kamala la thita pegyur nima yasamle chome tuzu nyunyu le mebati kongi kokal no yugireji Riley And a judo lot of criticism will go with Biden that he should have stepped out. And Biden ki ngasane chiten nangu yuba thela gyonju mangbu chegyure jijudo kesi kongi ngasane chiten nana munjo wudu choyu imbatang tedu wumi Kamala cha misibare Mangi gyabgyo chenbu mebe sinzinda nyamdo Harris ki chale nangu yuba teyi kono nubar zishin yu. clear that the American public wanted change. Amerike mimala gyuwa dogu yubani sebucha yubata mimambu Kamala ni Biden zingyong jeshu zingken la zishin yore jejudu. Yeshiba shenge Harris ki chugu ngendong topdan la miksu karwatan benjo lo tonna nyung chabare juju yu. Far less than 1% of Americans. Amerike wepen ba gacha chigle nyungala chugu ngend donggyur tegarda tegar maimbe dewa yore. Wepen ba changme ringkong pawa ta numki rimba pawa lorin ta lapo da dewa yore jejudu. Jam Harris ne miri gabu maimbe pime shigin bati nöbe gyugen cha yumin tiwa cha yu. I don't think. Tuzo dindar miri da pome kebar da dewa meba ni sebu re ra nge ya samgi meji judu. This time around, the messaging that Trump had really resonated. Gyayong ki wepen ba namla Trump ki gamyo da dalen tangbate Harris ki dalen tangbale haba nubatön yubare. Kongi dalen ki kongla gekate yubare. Dora McCord ki tambe nezudi pabyu da nyandu shuken sunamyan somyen.